Hello viewers, apni khan sai ase Nagaland TV, moi ase Chimangla Phom, khobor ekta enika janai dibo. Nagaland te lagatar barish aro landslide hoa piche te Chathe River te flood hoise. Juntu pra state te bishi bia asar hoise. Tez barish giria nimite Pherima, Tsebema aro Pagla Pahar te dangor landslide hoise. Etu karne National Highway 29 bon hoi jaise aro Dimapur Kohima la rasta link kati jaise. Enika hoa karne manu khan itia aha ja aro zaruri saman khan loi jabole diktar pai ase. State Disaster Response Force aro sorkari agencies mili kena debris khan hatabole aro halat normal kuribole pura koshish kuri ase. Itia karne chotu gari nimite alternate route khulai di kena ase, kunuba traffic to jai thakibole nimite. Etu karne sob dhyan di rakhi kena sorkar manu khan ke anurodh kurishe ki bishi kam nathakishe koile to etu laga rasta te olop time karne travel na kuribole koishe. Authorities khan pura situation opor nazar rakhi ase aro jaldi halat improve kuribole kam kuri ase. Repeat. Nagaland te lagatar barish aro landslide hoa piche te Chathe River te flood hoise. Juntu pra state te bishi bia asar hoise. Tez barish giria nimite Pherima, Tsebema aro Pagla Pahar te dangor landslide hoise. Etu karne National Highway 29 bon hoi jaise aro Dimapur Kohima la rasta link kati jaise. Enika hoa karne manu khan itia aha ja aro zaruri saman khan loi jabole diktar pai ase. State Disaster Response Force aro sorkari agencies mili kena debris khan hatabole aro halat normal kuribole pura koshish kuri ase. Itia karne chotu gari nimite alternate route khulai di kena ase, kunuba traffic to jai thakibole nimite. Etu khan sob dhyan te rakhi kena sorkar manu khan ke anurodh kurishe ki bishi kam nathakishe koile etu laga rasta te olop time karne travel na kuribole koishe. Authorities khan pura situation opor nazar rakhi ase aro jaldi halat improve kuribole kam kuri ase. Itia nimite imani hobo aro etu nishina news updates pai thakibole sai thakibi Nagaland TV.